Better country. See as cow relax for road. Eh? Sweet, sweet country. Moto a na-ezezi ha eze. Beautiful country. Buhari and the people. Second class citizens. President of Nigeria, Muhammadu Buhari, and the Fulani herdsmen with their cows. They are now the first class citizens of Nigeria. Hell, my country people, wonder shall never end. This is a very big shame in our country, Nigeria. Anyway, my people, hello everyone. Welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my update, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe, thank you, thank you. I really appreciate each and every one of you all. My correct people, my people, wonder shall never end o. Una see this short clip of video wey una watch. This one no surprise una. A whole country as big as Nigeria. Cow wey suppose to dey for inside dem farm, where e suppose to belong for the cattle feed. Eh? Cow, e come stand for the middle of the road. Ah, wetin Buhari dey do to the citizen of Nigeria? God is going to question him one day. If the way he sit down in Aso Rock and be watching everything that the Fulani herdsmen, his own people, the Fulanis, are doing to the Nigerians, if it's the right thing they are doing, and he refused to stand up and says no, that what his own people, Fulanis, are doing, for him to come out and caution them, talk to them so that they will behave well, he refused. God will judge Buhari one day. When I come across this very video for social media, I no lie una, I was so very surprised. How can Fulanis, they go let their cow go sit down for the middle of the road? Me myself, I no understand am o. Whether na the Fulani herdsmen, na dem change to the cow wey dey for middle of the road now, for anybody to come push them out. Maybe if the Igbo people, if they get anything wey they wan do them, make they come do them. Hey, the ongoing situation wey just dey happen for inside Naija, eh? It's unbelievable. It's unbelievable. Nigeria himself, that our country, many of us don dey complain say, ah, we want Nigeria to be better. We want Nigeria leaders. They should try all their best to make Nigeria a great country like the way it used to be before, in as much that years ago, not that it was that too very great, but it was still a great country. It was a country that everybody always proud of. But ever since the Fulanis, the people of the Muhammadu Buhari, because Buhari himself is a Fulani. So ever since wey people don come, they want to take over that country. Una no see say the way wey wahala full everywhere for inside Nigeria right now, e no be small. If you ask now say, who dey cause the wahala? They go say na Fulani herdsmen. How Fulani take dey cause the wahala? You go go farm, na wahala na the farmers go get. The one wey see head to take reach house, e go give thanks to God. You go dey travel dey go, Fulani herdsmen, they'll go stand for road wey they want to kidnap innocent people wey just dey go their home. Fulani herdsmen people, they go carry innocent women. They go disgwagwa them, useless their own head, Fulanis and the Buhari himself. They go do them anyhow. That one, e no pass a very big wahala where they come from Fulani hand. Eh? In fact, my country people, na only God Almighty na him go fit fix that our country again. And so many of Nigeria youth go stand up and say, "No, enough is enough." I keep saying it. If any of you wait for the bad leaders and President Muhammadu Buhari to come intervene, e go hard o, e go hard. Those wey una go take dey wait for them, at that time, the Fulanis go take dey pump him. Just look at one video wey I post yesterday for this my channel, where people wey dey travel dey go, dem no gree see road pass, even to the extent dem say army sef, fear no let army try am. So say dem wan pass that Benin Ore road because Fulani kidnappers dey block the road, shut am down. Express road for that matter. My country people, wetin una think say go fit be the solution of this ongoing Fulani wahala wey many people dey face for inside country now for that Naija? Una no think say the best solution wey go fit resolve all this Fulani palaba for the citizens of Nigeria to get peace of mind na for all the youth wey dey for each community and each state, make all of them come together. If you dey for your own state, oya, all the youth wey dey for that place, community, una come together, una chase all the Fulanis out of the forest. We don't want Fulanis because dem no behave themselves well. And which they behave themselves, ah, nobody go really get their time now. E no be today those Fulanis start to dey go each community. Years ago, if many of you can remember, Fulanis, dem dey everywhere for each state, for village that time. Dem dey even dey follow farmers dey go farm. You carry dem go work for your farm, you go pay dem finish, dem go still go their own way, dem go dey happy. Those na the Fulani of that time o. Those ones no dey kill o. But the ones wey come pack come inside each community for each state for Naija there, all of them, they are home murderer, they are terrorists. The ones wey dey for Nigeria there, the Fulanis wey dey for Nigeria there, they come combine with the one wey come from all those other part of Africa country. Hey, na wow, this Fulani wahala, e dey make so many people dey so afraid to even waka freely. Hey, na wa, na wa, my country people. How we want to do this one now? Make una drop una comment o, because e don pass more than be careful. The way wey me take dey reason am sha o, it's just for the youth to come together, make dem chase all of them out. Na dem know as dem take enter each community. Na dem go still know how dem go take pack comot within immediate effect. When dem really meet them, just like the one wey dem dey do for Igbo land now, Yoruba land for Oyo State, ha, dem do am for every state wey dem even try to occupy like that. Dem no go ever try to say dem wan remain for that community anymore. Dem go waka far. They will not even think of coming back to that state wey chase them out. If many people relax and feel unconcerned, before you know it, they go just do say those people, they give the opportunity make dem take relax. So wetin they go do? They go sit down gidigba. If una see some video wey dey for inside social media a few days ago, where all those this Igbo people go take burn their house down. All the Fulani people, they begin dey run scatter to scatter. They think say they stubborn. They come see say, ah, Igbo people, they no wan gree. They want to fight over their land before Fulanis go come take over am. Na wow, just imagine this one now. Cow come to the middle of the road. Wonder shall never end. So anyway, my country people, as I come across this very video now, I say make I bring am come for now, make una see the one where cow come see do for the middle of the road. So na so I see am reach, my people. Make una drop una comment how una take see this Fulani issue. So thank you very much. Don't forget, press the like button, drop your comments, subscribe to this channel, and also remember to press the bell sign.